Buenas noches, hoy vamos a retirar a una persona indigente que anda haciendo una fogata aquí en la gasolinera. O sea, no está muy cerca, pero tan solo el puro olor puede ocasionar el trágico accidente aquí en Gasolinería Vázquez. Mae, buenas noches. Mi jefe, no puedes hacer aquí lumbre porque está cerca de una gasolinera, mae. Acuérdate, mira, tu pie se está quemando. Nos podemos quemar aquí, explotar todo, mi mae. Mira, allá de qué lado no hay tanto pedo. ¿Estás quemando coro o qué? Para el frío, mira, de este ladito, mira, no hay pedo.